Hello and welcome! Oi, ma ei ole ju Nate Sexton. Tere tulemast Alutagusele. Täna oleme uuendatud Kuldse Kotka rajal ja meil on külla tulnud üks siuke sõber, kelle nimi on Albert, Bazooka Tamm. Ja siis on meil kohalikud tangid ka välja aetud, et kes peaksid siis Bazookast üle lihtsalt sõitma. Aga see selgub, mängime 18 rada. Uus rada on meil siis, kogu pikkus on 2644 meetrit, par 64 ehk siis 3 A-ga rada. Teine juba Alutagusel, Mäetaguse kõrvale. Vaatame, mis juhtuma hakkab. No tere, Albert! Kuna meil on niisugune koroona aeg, siis et mul on koroona mikrofon kohe, et ulatub kaugemalt rääkima, et 1,5 meetrit on vahet, et mis teed siin? Kuule, Timo kutsus mängima ja siis pakkus välja sihukese ägeda väljakutse ning mõtlesin, et miks mitte. Väljakutse täna seisneb siis selles, et Albert mängib üksi siis kohalike tankide vastu. Tangid on sealpool. Tangid mängivad siis paari, paremast viskest mängivad edasi, üks mees puhkab, neil on oma strateegia paigas. Ma kuulsin, eile oli juba tiimimiiting neil kõva, mingi 1,5 tundi olid vaidlend, olid rajad paika pandud, kõik on teada neil. Põhimõtteliselt lihtne võit, nagu ma aru sain. Aga võib-olla siin tutvustan ka neid kohalikke tanke. Esimene mees minu paremal käel on siis Avo Sambla, Eurotuuri 3. mees. Alutaguse Openil 2018. Võid seal väikse kaadri võtta, kähku sealt maja seina peal on veel plakatki olemas. MA4 divisionis küll, aga see ei ole nüüd nii oluline. Kuidas Avo sul täna tunne on? Vägev, kõvasti on harjutatud. Teeme ära. Avo siis harjutab iga päev siin 3 ringi päevas keskmiselt. Kes meil järgmine mees on? Alain Marko. Ma olen kuulnud, et sa oled Kuremelt. Ikka. Rohkem sinuga ei räägikski midagi. Ja 3. mees on meil siis Andrus, kelle suurim saavutus oli 2015 äkki, kui ta võitis Eesti harrastajate karikasarja etapi just siin samal. See oli viimane kord, kui ma mängisin discgolfi. Ma mõtlesin, sa oled parim mees siin tiimis. See oli veel vanal rajal siin Kuldsel Kotkal on ju. Oli 2015 see või? Võis olla küll. 2015-16, midagi sinna. Sinna kanti midagi, jah. Põhimõtteliselt Andrus on harjunud võitma tegelikult, mis ma nagu öelda tahtsin. Kahju, et nüüd välja tuli, et ta pole vahepeal mängimas käinud. Äkki lõikad välja. Nii, aga alustame siis esimene rada. Esimene rada on säilinud vanast 95 meetrit, par 3 mäest üles. Kui kaamera pilt näitab, siis võib-olla natukene paremalt on puid vähemaks võetud. Nii, Alain Marko läheb siis. Mees Kuremel. Läheb ees käega ilmselt vasakule puudesse. Liikudes läbi puude. Aga võta näpust. Ja läheb. Ringis. Super vise mehe poolt, super vise, ma räägin. Eilne tiimimiiting oli ikka neil asja eest. Avo paneb kõrge lennuga ja ilusti puudest mööda. No see on ringi ääres. Natuke vist jäi lühikeseks. Nii, ja nüüd läheb siis Albert oma uue vägeva nokamütsiga. Teeb siukse kerge tõmbe ja on korvi all, lihtne. Angid on jõudnud siin 5-6 meetri peale. Arvestades nende putitaset, siis soovitaks läheneda lihtsalt korvi alla ja sealt sissedest. No, kohe näha, et ma olen selle mehe treener olnud. Kuulab sõna ilusti.
mehed, ei anna ära. Kas minu puhul ei ole tegu eksperdiga? Oli näha kohe, et need mehed teevad nii. Albertil nüüd ka siuke huvitav putt. Ja napilt üle ääre. Põhimõtteliselt nagu Erki Nool seal Sydneys kettaheite sektoris. Nii, peale esimest rada Albert juhib siis -1 versus 0. Oleme nüüd teisel rajal. Teine rada, par 4, 218 meetrit. Ja Albert, mis sa siin plaanid teha? Ma mõtlen, et võiks keskmaaga sinna landing spotti saada ja siis saata edasi. Mõte on hea, kiidan heaks. Napilt puust mööda, hõljub ilusti, kas jääb ka keskele? See vist läheb liiga pikaks isegi võib-olla, jah. Ega keskmaaga need kipuvadki pikaks minema meil siin ka poistel siin. Marks just ütles, et jättis ketta sirgeks, et ta... Oi kui hea põrge! Omad puud. Puumaks on makstud, nagu meil siin öeldakse. Andrus läheb eeskäega. See hüppab metsa. Jah. Ei skipanud. No lähme vaatame. Ilusti keset ja keset fairway'd. Võib-olla 5 meetrit oleks veel tahtnud, aga korvi põhimõtteliselt on näha või? Kaamera näeb ka. Par 4, kui sina lõpetasid mängimise. Jah, kui 5 aastat ei käi rajal, siis muidugi ei tea, et see nüüd on par 4. No. Oli kunagi 5, nüüd on 4. Ajad on muutunud. Tundub lühike, jah, hüppab. Pöördiks on ta lühikene. Mida teeb Andrus? Paneb üle lihtsalt vasakule. Tema õnn, et seal OB-d ei ole, aga ilmselt ega tema viskega midagi teha ka ei ole. Nii, Albert on täitsa hea koha peale jõudnud. Natukene võib-olla paremal, aga siit saab küll. Ai, nüüd jättis kangeks, äkki puud aitavad seal. Ei, võõraid mehi puud ei aita meil. Kui meil teised visked on tehtud, liigume siin teise raja korvi poole. Avo, kuidas siis muljed on praegu sinu nendest meeskonnakaaslastest? Pole sõnu selles mõttes, et lakime, aga loodame, et kodurada hoiab. No. Et siin mõni mees arvab küll, et on tiimi nagu parim mängumees, aga noh, ise on, jah. Las ta jääb. Selge, ma sain siin, visati nooled juba teadagi, kelle poole. Vaata, mees on seal, on ju. Pidi olema kõva võidumees, aga otsib vale korvi juurest oma ketast. Nii, Allan Marko hakkab viskama siis 3. ise. Ütles, et viskab sisse. Puupõrkest. Küll need puud on ikka sootsad oma poistele. Aga mehed, te peategi kokku võtma, te olete juba ühe viskega taga. Albert teeb siin keskmaa viskeid ainult. No, hea proov, öeldakse selle kohta, aga prooviks see jäigi. Ja lihtne 2. Mida te targutate? 3. Edumaa on 2. Te ei tea ju, millest te räägite. Albert on läinud juhtima siis juba -2-0. 2 viskega on ees. Tangid peate ennast kokku võtma. Muidu lihtsalt basuuka laseb teid õhku. Mul on ainult üks kommentaar. Oodake, Andrusel on üks kommentaar. Early lead is never good. Kui tõlkida, siis nad on hädas. Mõtlevad juba igasuguseid vabandusi välja. Nii, 3. rada.
Albert juhib 2 viskega. Siuke lihtne eeskepõks, nagu öeldakse, 93,4 meetrit. Kergelt alla mäge. Ja Albert võtab teada-tuntud pioneerimetsas välja. Natuke pikaks. Albert, sa oled enne ka mänginud? Vahest mängid. Mis see suu see? Kuule, ma siin enne loendasin. Tiialad on puhastamata. Enne ma loendasin just siin vastasvõistkonna tulemusi, et sul ka midagi vastu panna on või? Mõned on nagu. Et siin Eesti meistrid on paar tükki võidetud. Siin on oda, Andrus. Siin on oda. Pane parem. Õige tase hakkab välja tulema. Avo on kõvasti eeskega vaeva näinud, aga tundub, et puumaksud ei ole makstud. No nüüd oli küll taktika vedas alt mehi, et ikka tõsises hädas. Nad on jõudnud siin 3. rajal esimese viskega võib-olla 30 meetrit edasi. Okei, no 45 jõudsid edasi, 40 on veel minna. Lõuad on juba rinna peale vajunud. Avo A1-ga pakun. Andrus läheb seksipöördiga. No nii. Ja pikaks. Kindlalt 93 meetrit. Vähem või? Albertil läks 15, 17, 18 meetrit pikaks. Loodame, et ta siin eksib. Või vabandust. Ja. Tegime kiirelt siia kähku OB, et Albert OB-s oleks. Okei, vale. Ei ole mingit OB-d siin. Jah, sa oled nii kaugel. Nii. Tagasituleku putt, see on alati siuke väike test. Albert ei ole väga suurtel võistlustel osalenud, et ei tea, kuidas tal närvid vastu peavad. No tegu on heade korvidega. Nägin täna hommikul Facebookis ühte nalja seal Prodigy korvide osas tehti nalja, et need ei pidanud isegi koroonat püüdma. Et kui tahad koroonast hoiduda, et osta koju üks. Oi, vabandust, tegin reklaami vaikselt. Läheme edasi, seis on ikka Alberti kasuks, peale 3 rada, -2 on temal ja 0 on tankidel. Nii, 4. rada on meil 83 meetrit. Siuke kerge taga käega, väga täpne vise madalalt. Hea oleks isegi väikse skipiga, võib-olla saab korvi juurde. Aga loodame siis näha meestelt sellist taset. Nii, Albert hakkab viskama. Albert läks seest, valis, sealt saab minna. Valis seest raja. No ega tema, Albert valibki ju, ega siis ta suvaliselt ei viska nagu tangid. No see läheb puusse. Oi, see lõpus sai puu. Tundus korraks isegi väga hea. Hea, et ta Andrus siia ei valinud. Viimane kord, kui Andrus käis, oli paremal kuuskedes. Aga korra tundus, et hea puupõrge, aga natuke liiga palju neid põrkeid. Lõpus ikkagi puu. Natuke siuke keeruline putt. Ehk siis nende puhul lihtne lähenemine on ju. Ega kui käed värisevad, siis ongi raske puttida, ma olen kuulnud. Lähme vaatame, mis Albert teeb. Albert 2 kuuse vahel.
siin on ju Brody teeks kohe kerge Scooby-Dooby-Doo ja oleks sees. Miks sa kehvem mees oled? Nii, Albert lähebki Scooby peale. Ära madalaks jätta. Täitsa lubas. Natuke harjutamist sealt tuleb välja küll. Et veel on aega, võistlused on katkestatud, et jõuab treeningplaani veel muuta. Kuulsite jah, võistlused on, hetkel on katkestatud, aga miks mitte, praegu on aeg harjutamiseks. Nii, Albert jätkab. Lihtne par 4. rajalt kummalegi tiimile. Seis on endiselt Alberti kasuks 2-0 ehk siis -2 Albertil, tankidel 0. Nii, aga oleme jõudnud 5. rajale. Alutaguse Kotkaste signatuurrada kindlasti. Meil oli 2 rada, üks oli Kännu otsas korviga rada ja teine oli seesama ja me liitsime nad. Mängime üle oru, rada keerab vasakule, ütleme 120-30 meetrit esimene, siis saad sweet spoti ja sealt on vaja veel 90 kergelt mäe otsa, Kännu otsa korvi visata siis. Vaatame, kuidas meestel välja tuleb. Nii, Albert alustab. Ei hakka Albertit segama, aga mis mõtted on? See mõttes, et hommikul on ilusti putru söödud, et ma arvan, et ma jõuan üle metsa küll visata ja tagant tuulen ka. Lähed puteriga või? Ei, seekord võtsin Fairway. Ja tegelikult on Ballista Pro, Speed 13 ja asjad. Mees kasutab metsast drivereid. Küll üle metsa, aga ei tea kohu. Pole... See oli küll nüüd huvitav ise. Kas nüüd on võimalus nagu tankidel? Kohe näeme. Hästi! Tule nüüd. Jätan vahele. Ja Allain Marko viskab ketta sweet spoti. Sealt on, see on hea koht. Andrus võitja Lehismetsrajal. Tahtis seda kurvi nagu liiga lõigata, mulle tundub, et... Tuleb alla. Ai, ja ketas tuli alla. Tükk aega mõtles, et kas oravad on paremad sõbrad või Andrus, aga lõpuks tuli välja, et mõlemad on oravad, et vahet ei ole. Nii kõigile Bazooka fännidele, et üks tema signatuuriga ketas, vaata filmi nüüd natuke Albertit ka. No proovi puu otsast alla saada see. Roni üles, kohe tuleb. Ei tule vist. Albert peab jätkuvalt jõusaalis edasi käima. Ma viskaks alla, aga ma ei... Aga Alberti kurbuseks pean ütlema, et täna kehtib 2 meetri reegel, et noh. Kas sa ei ole rahul või? Kurat, Timon DD-d võib teha, mida tahab. No, ma olen väga erapooletu. Nii. Õnneks mul on tühide korvile. Õnneks on tühide korvile, muidugi noh. Mis see 2 meetri reegel ikka teeb? Oi, jah, ühe viske lisab, aga... No siit on, ütleme, mingi 120 korvini, aga jäta meelde, et sul seal 7-80 peal on Mando, mida pead paremalt poolt siis mööda mängima. Mis puu oli see seal nurga peal? Jaa, nurga peal puu. Okay. Proovi. Oi. Tegu on oiga, aga sealt on nagu väga hea edasi mängida. Hea soovitus Allain Markole. Mõtle ise, sa oled ju täiskasvanud laps. Õiget poolt. Ei, Mark sõetis lühikeseks. Korv on kaugemal, sa ei näe või? Sinu taseme juures lähevad kõik visked nii, nagu sa ise mõtled ju. Lihtsalt teisele poole. See ei ole midagi. Cut roller ja.
keset fairway'd. Mehed mängivad kindla peale. Neljas vise ei olnudki kõige hullem. Tervitaks ühte head sõpra vanem Veebel, vabandust, Jako Känd. Tema alati lemmik küsimus on olnud see, et mis tunne on? No näed. 4 on tehtud. 4 on minna. – 30 sekundit on aega visete tegemiseks. Ära kiirusta, 15 on jäänud. See läks napilt. Oi, see läks sinna alla. Mitte viset teinud, et ühel rajal, ja nüüd juba 6. Läheb juba lugemine natuke sassi. Ohoh, tangid läksid proovima, aga nagu ikka said vastu hambaid. Marks, kuhu sa jooksed nüüd? See on kaugel. Tegu on hea tiimikaaslasega. Nii, tankidel on 3 tehtud, jah? Liitne parr. Albertil jääb veel siuke testiputt. Ja ei eksi mees. Lihtne OB7. Ära viska puu otsa. OB oli... No penalti, vabandust. Alle 5. korvi tangid on juhtima läinud. Nende skoor on endiselt 0, aga Albert sai 3 üle. Ehk siis +1 peale. Hakkab võit koju tulema. Nagu ma ütlesin, et algne suur edu ei ole nagu hea, et nüüd me hakkame soojaks alles saama ja nüüd hakkab tulema. Läheme järgmisele rajale. Nii, nüüd suundume järgmisele rajale. 6. rada. Oleme nüüd uue osa peal. Järgmised 4 rada veedame me siin. Tegu on siis par 4-ga, 170 meetrit. Ja kui kaamerapilt natuke näitab, siis tegu on päris kitsa koridoriga. Siin saab hakata nägema, kas tangid sõidavad kuuskadest üle või kas bazookaga peab mingi augu sisse laskma või. No näeme kohe. Igatahes tank Andrus on minemas oma atlasega või? Läheb oma atlasega, mis on teada tuntud, mis tal üle läheb. Mitte, et ma... No ma nii palju ei olegi näinud, et see üle läheks. Ma magasin filmimise maha selle koha pealt, et see sinna võib minna. Vabandame kõigi vaatajate ees, et kahjuks kaamera ei jõudnud jälgida seda viset, et... Nii, aga palun järgmine viskaja, et... Avol läks suurest kurbusest, läätsed hüppasid silmast välja, et tulid pisarad, et äkki jätab raja vahele. Marks paneb. Nii, Marks. Tangid peavad juba siin välja mõtlema uusi asju. Taktika on sassi aetud. Oi, kui ilus. Ei, see oli hea vise. Kas hüppas nüüd metsa, seda ei tea. Nii, vaatame, mis Albert teeb. Albert on jäänud nüüd tagaja rolli. Tundus hea. Nii, esimesed visked on tehtud. 6. korvi on juba näha, oleme 60 meetri kaugusel.
Allan Marko teeb väikse spagaadi. Võtab välja sõuni. Hea panduvus. Aigu ja ise halb. Cut-rolleriga paremale metsa. näita samasugust spagaati, Andrus. Nii Andruse poolt tahaks spagaati näha. Tavaline seis. Andrus on 2 lapse isa, ta ei paindu enam. Ise mul seks elul on midagi. Hoia. Ja puupõrge. Aga tulemus on ikka, no ega oodatud tulemus, mis siin. Par 4, jah? Mängite parri? Midagi parri. Ei hakka pörditama? Oled sa näinud meil täna mingit pördit? Pole isegi varianti näinud. Okei, esimesel rajal oli. Jah, ma ei mänginud seda rada. Kas see võiski põhjus olla, miks siis see pöördi oli? Ja Albert jätab ka huvitaval kombel lühikeseks, ei tea, kas ta tahab putti harjutada. See on 5 peal või? Ma arvan küll. Albert on meil teist korda siin rajal mängimas. Oleme mõned muudatused teinud, arutame siin vahepeal ja näed, Andrus hakkab viskama. Räägime seda juttu pärast edasi. Miks sa nii kõrgele, Andrus, viskad? Marks otsib põhjuseid, et spagaati teha kogu aeg. Kipub eputama, jah. Umbes kooserdab seal metsa all. Aga noh, Oleks pidanud vist vanameestega mäetagusele minema. Oli nagu sees. mõlemad on halvad, mina ütleks. Nii, esimesel rajal nägime nende putitaset, vaatame, kas on paranenud vahepeal. Pihta said? Marko lahkus. Nii, näha on väikest pinget tiimi sisest. Ja siit tuleb nende esimene pugi. Albertile parr ja seis on 1-1, mõlemad +1 peal. Albert, oled siin rajal nüüd teist korda mängimas juba, et suvel võib-olla on oodata mingeid üritusi siin on ju, et hea juba vaikselt trenni tegema hakata käima siin. Kuidas see uus rada sulle tundub? Mulle meeldib, on siuke midagi teistmoodi metsarada Eestis. Et kui Eesti metsarad on üldiselt mööda sihti, siis siin on siukseid flekse ja siukseid viskid nagu rohkem, et see mulle meeldib. Seda me üritasime teha. Pikk see nüüd on? See oli 93 või 89 või midagi taolist. Nii, 7. rada. Natukene liiga seest. Kuused tõmbasid kohe sisse, et 93 meetrit. Ilus siuke väike kerge võib-olla haiseris tagakäe suts. Aga väga täpne pead olema, muidu need kuused söövad su ketta kohe ära. Avo läheb otsejoont. Kuna ta on siin palju harjutanud on ja siis ta teab neid jooni siin. Timo, mul on varbatsas film, mida ma tegema peaks. Kuidas ma ringi lõpuni hakkama saan? Kas see on nagu vabandus? Ei, ma küsin nagu, et sul on vaata suusa taust nagu taga. Et kuidas ma valust läbi võitlen? Hambad ristis, Albert. Selge, aitäh. Tundub, et see Allan Marko on meil ainuke nagu mängumees. Ainuke mängumees, et ta lisandus muidugi viimasel minutil siin. Aga väga hea lisandus, et need suured tšempionid on nagu kuidagi kanged siin kaamera pildi ees, et natukene pikaks seal 5-6 peal jälle. Nii, mida teevad tangid? Tangid on teinud super drive'i, on 8 peal, 7 peal, 6 peal. No selge, lihtne lähenemine jälle.
ja ei. tule siia. Nii, Allan Marko saab kerge näopeksu. Vabandust, kõva häälega ütlesin. Aga Avo paistab ära, toob pöördi tankidele. Seis on neil 0. Mitte keegi ei uskunud seda, et ta nüüd selle puti ära paneb. Midagi uut. Eks midagi uut igas päevas. See ongi meil elu mõte. Nii, Albert on natuke pikaks läinud. Kuna rada on veel värske, siis on ilutööd on veel ees ootamas. Ai. See jäi peale või? Jäi peale. Ei olnud. Nii, oleme jõudnud nüüd 8. rajale, par 5, 260 meetrit. Tõsine siksakitamine metsa vahel. Ja seis on meil nüüd tangid 0. Albert +2. 2 viskega maha jäänud. Avo tegi ühe oma parimaid avadraive sellel rajal. Vaatame, mida Andrus suudab. Kui ta nüüd hoiab, on väga hea, aga Andrus, see on Mängusest ikka. natukene jääb lühikeseks, et esimene peaks olema siuke 120 meetrit, mitte 90, nagu sina viskasid praegu. Nii, äis ei läinud üle. Aga ühtegi puud ei leidnud. Sai kõvasti metsas edasi. Et sealt saab isegi proovida midagi. Nii, kõva arutelu meestel käib, mida teha. Peavad siit läbi metsa minema. Neil väike siht on täitsa olemas. Vaatame, kas tabavad. Ja tee peal, nii nagu planeeritud. Küll see Andrus on ikka hea mängumees. Tuul on tõusnud. Aga see sai puu ja põrkas metsa tagasi. Ja Albert proovib ka metsast välja saada. Väga hea siht olemas. Ilus. Isegi Allan Marko kiitis seda visat. Pane sinna poole. Andrus rajal ütles, et ei oska visata. Mitte kedagi ta meid jalust nagu ei rabanud selle uudisega. See jäi ilmselgelt lühikeseks. Ja Albert on oma 2 viskega jõudnud umbes poole peale. See ongi meie võimalus anda. No nii, see viskest, kuna see oli ilmselgelt lähemal, tervelt 2 meetrit. Koridor ei ole siin. Ja lihtsalt lahmid jälle või? Ott Lepland vaatama tuleks siis. No sai välja vähemalt odaga, aga lihtsalt lahmib, mis ma ikka oskan öelda. Ja Avo paneb ka oda teele ja ei saa siit lähet. Albert hakkab 4. tegema. Oleme endiselt par 5. Siin on siuksed trellid ees. Albert, mis mõtted on sul? Mul on auk. Albert on augu leidnud. Vaatame. Kaotas ära vist. Otsib. Leidis jälle.
aga keegi tõmbas ukse kinni lõpus. No nii, tankide barripääste. Päris kauge veel. Ega ma ei sega, kui ma siin seisan. Siis kui ma puusse panen siis. Avo jump put, aga männi oks võtab kinni ja jääb natukene kaugele veel. Kas see oli küsimus pealtvaatajatele? Andruse küsimus pealtvaatajatele. Pange kas jah, ta saab läbi, ei, ta ei saa läbi. Vaatame. 73 inimesed ütlevad, et ei saa läbi ja 27, et saab. Kohe näeme. 27 saab. Minu meelest see protsent on päris suur, et... Pane üks sinna, ma ei saa veel juurde. No nii. Piip. Võtime ära pabist. Mitu meetrit hindad? 13 meetrit. Ai, peaaegu! Mees juba haaras basuuka järgi, aga laadimata ja unustas. Säde. Andrus läks närvi, loeb rahulikult 10-ni. Nii. Albert puttis ära, Albert sai 6. +1, +3 on kokku. Nii, tangid lähenevad. Lähenevad ettevaatlikult kindla haiseriga, et oleks teada, kuhu ketas maandub. Aga Andrus oli parem, sai lähemale. Back in the game. Nii, double boogie või? Tankidel, see oli double boogie? 7. Oleme jõudnud 9. rajale, par 4, 180 meetrit. Fleksid ühele poole ja teisele poole ja jõuad korvi juurde. Seis on siis, Albert võttis natuke järgi, Albertil +3, tankidel +2. Võtsid praegu double boogie. Albert saab alustada. Albert läheb tagakäega üle minevat, mis tuleb ka kergelt tagasi või? Aga ilus drive, kas ta tuleb ka tagasi? Ja väikse puupõrkega tuli tagasi, natukene jäi lühikeseks. Nii, tangid on pand rajale Avo. Avo on oma terniga siin ennegi tegusid teinud, aga praegu jäi tern talle liiga kangeks. Andrus tuleb eeskäega, pani tallain Marko Varumeeste pingile. Esur läheb otse metsa, no peaaegu tuli välja tagasi, aga ei tuld. Nii, tangid on valinud Andruse viske valisite. Jälgi oma jalgade asendit, tuleta meelde, kus korv on. Eeskäe roller paremale poole. See on hea koht, siin tasub. Avo võtab oma kõige kangema maksi, vaadake järgi. Aga tuli siuke halb vise, ma ütleks. Nii, Albert on siis esimese viskega, ütleme 82 meetri peal. Aga natuke jäi lühikeseks, oleks nurga taha, oleks ideaalne olnud. Nii, eeskäega läheneb, see on super vise ju. Kindlalt putil. Võib-olla näeme selle raja ajaloos esimest pöördit. Nii, Avo teeb ilusa viske siia paremale. Stabiilsus on mehele hämmastav. Vasakule kordagi ei vaata. Nii. Andruselt võime
oodata erinevaid viskeid, et Margit kaamera taga, kes sa oled, et ole valmis. Aga see isegi oli viske moodi. Viskas siis selle puu maha. Surnud oks. Et kõik loodame, et looduskaitse ei vaata praegu, et diskgolf on ikka puudele väga hull. Lõhub puud ära. Noh, mis sa nüüd sipled siin niimoodi? Tuleb vise või ei tule? Ei ole ketaski käes. Andrus läheb viskama endal pool ketastki käes. Kuidas me siit nüüd viskame? Viska välja, nagu soovitus on alati, on ju Albert, et viska välja, kui ei saa. Tauno Tõld ütles, et viska tugevamini. Oota, kuidas see Tauno Tõld ütles? Et kui sa tahad distantsi, siis Tauno Tõllu soovitus on, et viska tugevamini. See oli väga hea vise, Andrus ju. Andrus, kus see nüüd tuli? Kus selline vise siis? Ja ma panin silmad kinni ja viskasin. Silmad kinni pane. See on veel parem ju. Ei ole. Nii, Albert pöördi putil. Ja jätab kõrgeks. Ilmselgelt jäi Alberti tänane soendus lühikeseks. Nii, tangid võtavad siit puugi. Albertile parr ja seis on 3-3. Lähme vaatame, mis back 9 teeb. Siis 10. rajal. +3, seis on tasavägine. Võitlus on kõva. Par 4, 200 meetrit. Ja otse puusse. Siin on nüüd üks väheseid radu, mis on nagu päris sirge. Sirge tuleb hoida mööda teed. Lõpus siis kergelt paremale. Marks viskab ees käega, aga see on liiga üleminev. Läks meelest ära, et tuul on vastu või? Ei, palju jäi peale. Marksil jäi palju peale. Nii, Andrus ees käega. Paneb kõrgemalt. Ja see sama puu jäi ette kõigile siin. Et kui me 30 meetri kaupa edasi lähme, siis meil läheb õhtuni siin poisid, et proovime natuke pikemate visetega. Uue kuldse kotka keskmine pikkus 145 meetrit. On päris pikad rajad, kuna siin on 2 par 5, mitu par 4. See oli siuke tankide tasemel vise, ma ütleks. Vahepeal on näha ka sinise kotka korvi. Et mehed nüüd ei eksiks korviga, et on nad küll 3 peale, aga tegelikult nad peavad teise korvi mängima. Marks teeb mingit drive'i tantsu või? Ma olen vihmatantsudest kuulnud midagi, aga drive'i tantsu näen küll esimest korda. Aga drive on muljet avaldav. Päris hea on ju. Kuidas, Albert, sul on nüüd siin kõva muutus, on ju, et olid planeerinud Ameerikasse minekut, aga tuli see naiste välja mõeldud koroona, ma kuulsin. Et mis praegu teed siis? Lõppu töötan praegu ja trenni. Ja siis ootan, mis nüüd saama hakkab. Et iseenesest võib-olla isegi on natuke hea, on ju, et saad lõputööd teha rohkem. Ameerikas ilmselgelt selle jaoks aega ega ka tahtmist ei oleks või
ei, selles mõttes hea küll, et võib-olla saan praegu rahulikult kooli asju teha ja siis võtta nii-öelda päev korraga, et tuleb, kuna võistlused hakkavad, siis kui hakkavad. No selge. Nii, aga Albert on oma teise viskega jõudnud siia. Nii. Lihtne ESG Flex. Mis siin ikka? Tuul on vasakult. Tundub päris terav nurk. Aga tuli hoopis siuke Jako Kännu moodi ESG. Ei olnudki roller. Mis asi see on? Kuidas seda nimetatakse? See on... ma ei tea. Bazooka Flex. Hakkab sädet tulema juba või? Nii. Marksilt üks hämmastav vise. Marko, selle peale küsiks kohe, et mis sa seal Kuremäel teed? Ei mängi väga viski. Näha on jah, et võiks. Ma kuulsin, et Kuremäel on uus diskosfirada tulemas. Jah. No selge. Albertilt vähe kaugem parriseiv. Ja jääb madalaks. Tuleb võtta vastu puugi. Tangid tõstavad sisse puugi või parri isegi. Ja Albert Puugi seis on tankidel 3, Albertil +4 juba. Nii, rada 11 on säilinud siis vanast kuldsest kotkast, vana 16, mis oli. Mitte midagi muudetud ei ole, 111 meetrit per 3. See on juba siin aastast 2015, ma arvan. Nii, ja lähevad siis tangid, vaatavad oma neid pabereid, mis neil kokku lepitud sai, kes viskama peab ja pannakse Avo. Avo ikka jääb stabiilseks selle paremale äärele. Ja Andrus võttis mingi Cloudbreakeri mitmenda versiooni. Eelmise aasta versioon. Ja paneb lihtsalt metsa teile. Aga näed. Hästi. See sõber Ivan viskas metsast välja. Nii, Albert. Taguriga pin high on nii või? Ketas oli siis, millega sa viskad siin rajal? See praegu oli Explorer. Suke hea otseketas. Ja praegu oli Opto X Plastic Emerson Keith'i Signature seeria. Natukene kangem kui tavaline, ehk siis praegu meil oli vasakult paremal tuul ja see ketas toimis ideaalselt sellega. Kuulsite, kui vasakult paremale tuul on ja 111 meetrit kitsas siht, siis Emerson Keith'i Opto X plastikust Explorer. Tangid on jõudnud siis 30 meetri peale korvist. Avo võtab oma musta vao 1 ja jätab lühikeseks. Aga tuletab endiselt meelde oma MA4 Eurotuuri 3. kohta. Tervitaks siis Erti Hinni, MA4 Kunn. Ja Andrus võtab mis ketta? Opa! Siin said kena rolli, et... Oota, veel rollib. Andrus rollis päris kaugele. Ja läheb ava sees! See oli ilus putt, ilus pääste. Andrus! Võitja putteris. Võitja putta. Avo ütles, et ta oleks ka ära pannud, me ei kahtlegi. Tuua viiki ja nii on. Mees ei eksi, seisud +3. Lähme edasi. Nii oleme
jõudnud rada number 12. Mäest alla 83 meetrit. Paremal pool siis on meil OB, asfalttee ei ole selle. Ja vasakul pool siis hetkel märkimata veel, kui korvi vaatate, sellest sihist vasakul pool esimene suur mänd on siis Mando, millest peab paremalt poolt mängima. Ja kui eksid, siis on kohe +1 ja drop zone. Need dokid on drop zone. 13 meetri peal. Saab päästa 3 ka. Ja Albert läheb otse peale. Natuke läks liiga palju üle. Kuuses on. Kuuses. Nii. Avo Jõhvi spordikoolist. Gustav Rokk läbi kuuskede ja valele poole sihi peale. Allan Marko võtab oma passi või? Mis passiga tegu on? Ja Marks läheb Mandost valelt poolt. Nii. Nii, mehed on siin kuuskede taga 15 meetri peal. Siin on ka siis plaanis natukene alt kärpida neid oksi. See läheb ilusti läbi. Puupõrge ilmselt 5 peal. Täitsa okei vise. Kindlasti saab paremini. Avo oma tervete põlvedega. Ilusti keel suust väljas. Hops, julgelt peale. Puupõrked, asjad, särgid, värgid. Korvi all. Proovige kiiresti öelda 6-es 3 korda kodus. Nii. Kui ma ära panen, siis jätsi teed välja. Kui ma ära panen, siis on jätsi sinu poolt. 2 jätsi, vabalt. Nii, 2 jätsi peale Albert putib. See on nagu Andres Sõber seal pidi trennides ka jäätiseid pakkuma poistele. Oi, ole vaitsele nii ala. No ega jäätis ei olegi nii tervislik, et kogu aeg süüa seda, Albert. Nii. Aga seis on 3-3. Mõlemad võtavad siit parri. Lähme edasi. Ootame. Hops, olemas. Rada 13 on siis 2013, kui tehti see discgolfi park siia kellegi soomlase poolt. Siis see on ainuke rada, mis on säilinud. Originaalasetus siis. 87 meetrit par 3. Ja nagu Illar ütleks siis ilus vise. Aga nagu Illar ütleks siis Albert viskas kollase kettaga. Nii. Andrus viskab lihtsalt vasakule. Pole ammu metsas saanud käia. Haigu halb. Tegelikult ei olnud hullu midagi. Teie tase on selline lihtsalt. Nii tangid on ilusti siia lähenenud poole raja peale, et nad ei hakanud ka korvi alla viskama. Sees. Ei olegi. Päris hea lähenemine. Nii. Andrus võib julgelt proovima minna. Aga ei saa. Nii Albert pördi putil. Natuke sai isegi kaugele. Üle korvi pikaks. Ja putiga ei eksi. Pabõmm! Sellega läheb kohe liidriks. 2-3. 2-3. Albert juhib 2-3. Kordan. 2-3. Albert juhib. Järgmine rada par 3. 118 meetrit. See on siis siuke väike trikikas. Puud on kohe algul ees.
et kuidas teha rada raskeks, ongi, et paned puud kohe algul ette, et nii lihtne see ongi. Kõik rajameistrid. Pange puud kohe tiiale ette ja rada on väga raske. Nii, vaatame, mis Albert siin teha suudab. 118. Oli ka nii? Mis sa küsid, kui ei usu mind? Mando oli ka see esimene puu. Paremalt poolt. Ei, mingid mandosid ei ole, aga 118 meetrit. Ja see läheb üle, käib ümber metsa. Ja kas tuleb puhtalt läbi? Ei tulnud, sai mingi oksa seal, et umbes 15 peal putil. Nii, aga siin nüüd saab huvitav olema. Mida teevad tangid? Mida teevad tangid? Need puud on tegelikult ju päris lähedal siin ees ja päris jämedad on. Ja Andrus läheb hoopis ees käega. Mängib sinna keskele vist, seifi. Sai kuhugi sügavale vasakule jälle. No nii, nüüd on teada, Avol on paremal siin esimesed kuused. Ja see isegi on hea vise. See on hea vise. Tuleb läbi ka või? Tuleb läbi, see on täitsa hea vise. Tangid on jõudnud siia kadaka juurde siis. Õnneks ei pea nad kadaka taga olema. Ja Andrus mõtles, mängib see puude vahelt läbi, aga ei saa. Mis ta tegi nüüd? Viskas 8 peale, vasta puid ja põrks vasakule. Avol on ikka läätsad veel mullased, ega ta ei näegi täpselt. Sellest Andruse 6. raja viskest, kui ta naerma või nutma või ma ei teagi, mis tal juhtus seal. Igatahes läätsad lendasid silmast välja. Võt see sama puu just. Praegu juhib ühe viskega. Ja see läks mööda. Puti nagu Beckham. Ei, täitsa mööda. Tribla nagu Beckham, noh. Ma ei tea, kas Beckhamist meeles on MM või EM oli rähigi penalti üle staadioni. No sa panid sama ju. No nagu arvata võis, siis tangid eksivad, võtavad siit puugi ja Albert saab ikka ühe viske endale juurde vist. No vaatame, kas ta ära putib muidugi. Siuksele mehele ei tohiks see olla isegi mitte mingi probleem. Albert jääb +2 peale, tangid +4. Nii, rada 15, par 3, 105 meetrit, mäest üles. Pikkus on 105, aga mängib pigem siuke 115, 120 pakuks. Saad minna paremalt poolt, nii nagu Albert praegu sihib, või ka vasakult poolt, kus on siis eeskäejoon, mis on siuke päris kitsas, peab päris täpne olema. Albert paneb sai puu. Tundus väga hea vise, aga natuke avamoodi, et paremale liiga palju. Nii, rajale on lastud jälle Allain Marko Kuremäelt, kellel on väga ilus jope seljas, kui te jälgite. Läheb otse peale, aga seal on puud ees. Nii. Avo ei hakanud igaks juhuks kõrgele viskama. Oota, aga Avo, kuule, kui keskuse boss Alutagusel, et meil see aasta on tulemas mitu discgolfi võistlust, et anna äkki väike majutuse soovitus. Praeguses olukorras. Küll olukord paremaks läheb. Aga ei, selles mõttes aasta teises pooles jah, on meil mitu suuremat üritust, et kindlasti broneerige majutust puhkekeskuselt alutaguse.com. Ehk siis alutaguse.com, leiame kõik majutuse ja kui mingid probleemid on, siis Avo number on siin all, helistage talle.
Andrus, kuidas sulle tundub? Mehed siin lasid vahepeal sul puhata, on ju, et no võtsin korra telefoni kätte ja tulemus on näha. 2 viskega maas, et kas jõuate veel järgi 4 rada minna? See rada on juba ilmselge pettumus. Jõuame ikka, miks me ei jõua. Siin on vaja nüüd avol sissi visata. Praegu kohe korvi. No vaatame, mis Avo suudab. Nii. Tal oli õige ketas käes, aga siis võttis nüüd vale. Niimoodi jah, et esimene valik on õige. Nii et see ilmselt ei lähe sisse ikkagi. No, Avo on teada tuntud kui eeskõja virtuoos. Jep, esimene ketas oli õige ikkagi. Oli vist küll, jah. Nii tankidel ei jää muud üle, kui loota, et Albert ka eksib. Sest ilmselgelt nad ise mängida ei oska nii. Ja Albert paneb pikaks vist. Ja Alain Marko ütles, et tema koht on õige, Avo on vale. Ja ma näitan, kuidas sisse visatakse. Aga natukene kangeks ei ketas. Veits pagemale jäi lihtsalt. Muidu on idekas ketas. Muidu idekas ketas, aga veits paremale. Avo ka ei saanud siin sisse. Andruse lubatud sissevisked ei ole kuskil näha. Ja Alberti parri putt. Ja ilusti sees. Albert jääb +2 peale. Tangid võtavad veel puugi otsa ja on +5 peal. 3 vahe ja 3 minna. Rada 16, par 4, 188 meetrit. Ja Albert on 3 viskega juhtima läinud, 3 rada enne lõppu. Et vaatame kohe, kuidas ta siis viskab. Valele poole viskab. Ta peaks viskama niimoodi eeskäega üle mineva, mis tuleb ka natuke tagasi. On, et eks me siis näeme, kas ta niimoodi suudab visata, kui ma siin seisan. Kui, kuule Albert, see +2. Kange, jah. Tahtsin öelda 2 meetri reegel, aga ei jõudnud. Nii erapooletud kohtuniku, nagu mina pole enne varem nähtud. No nii, mida teeb Marks? Kui nüüd tagasi ka tuleb, siis on hea. Aga puu tuli tagasi. Väike reklaamipaus vahepeal, saame jälle küsida Alberti käest erinevaid küsimusi 1,5 meetri kauguselt. Et USA tripist juba rääkisime. See aasta kevadel nüüd meil siin, ütleme kevad ei ole alanud veel talvel, siis oleme jälginud Ameerikas, kuidas siis uus mängumees Brody Smith on mängima hakanud ja nii-öelda discgolfile uusi mängijaid meelitama. Et küsin siis Alberti käest sellise küsimuse, et mis sina arvad, et siuke ultimate'i taustaga mees on siis meil discgolfi kettad kätte võtnud ja mängima hakanud? Minust väga äge. Ja vaatasin ka seda esimest ringi tal Waco's. Jõudsin küll poole peale, aga mulle meeldib putti asjad, et ma arvan, et muu tuleb lihtsalt ajaga. Aga väga kiiresti on nagu areng toimunud minu arust, et äge on vaadata. Noh, mehel on ka väga head treenerid, on ju. Keegi Paul Macbeth ja teised seal, et aga sa võid filmida seda tankide viset ka, ega see tegelikult ei ole üldse oluline enam, et ilmselgelt on meil võitja juba teada, et aga räägime olulistest asjadest pigem. No, siis isegi oli okei vise. Aga Brody on saanud päris palju negatiivset vastukaja ka seal Ameerikas, et miks sa arvad, miks see nii on? Mis negatiivne vastukaja, ma nii täpselt ei ole kursis? No, viimane näiteks oligi see, et ta sinna feature kaardi sai, on ju, et miks teda valiti, et teised on palju rohkem siin vaeva näinud. Ja... Okei, sain aru küll. Ma arvan, et heiterskonna heit ja mis seal ikka, edu läheb edasi. Mina ka sellest aru ei saa, et tegelikult discgolfis me peakski meelitama ikka nii palju kui võimalik uusi mängijaid, on ju? Jah, arvestades, et Brodyl on väga palju jälgeid, rohkem kui kogu discgolfi kogumend kokku, siis ma arvan, et see on nagu ainult positiivne ja
ta suudab luua uut niisugust sisu, mis ma arvan, discgolfi näitab kui ägedat spordiala ja mis võib-olla hakkab paljudele ka meeldima. Just. No nii, Albert on sattunud siia metsa. Jalutuskäik sõpradega metsas, nagu öeldakse discgolfi kohta, et praegu oled küll maru üksi siin. Aga paneme siis jäätise mängu. Et kui võtad birdie, siis on liitrine jäätis. Oota, mõtlen korra läbi. Kas tahad jäätist või ei taha? Ei, ma pean mängima niimoodi, et kas teist, kolmandat see on sisse visata. No just. Liitrine jäätis. Omal valikul. Ahtme kõige paremast Maximast. Juures ma sõitsin läbi vahtli siia. Keersin väit liiga hilja ära. No ja Albert sõitis Ahtme kaudu meil siia Tartust tuli, et see on nagu suvel oli meil siin maailmameistrivõistlused, inglased sõitsid Narva välja juba, et tegelikult me oleme lähemal, kui arvata oskab. No nii, Albert on metsast väljas. Alan Marko viskab. Kas see oli F2? F2-ga viskas ilusti, jättis lühikeseks. Ei ole lühike. On ju, te peate korvi alla viskama. Ja Andrus. Margit, ole valmis paremale filmima. Ja. Oi, see oli päris tubli vise. Tubli Andrus. Albertil on väga ilus sinine siuke kott. Hoiab kettaid seal ilusti sees. Nii, aga jäätise peale siis mees peab proovima minema. Tankidel ei ole nagu nii midagi teha enam. Siit jäätist ei saa. Nii, võta üks. Peame ikka uue tegema. Peame ikka uue võtta tegema. Nii. Ja mööda. Nii. Uus võte. Davai, pange sisse ära. Ja ilus putt Marksi poolt. Esimese korraga kohe sees. Birdie, vägev. On tulemus +4 peal. Albertil hetkel +2. Kui eksib on +3. Ja eksis. Võtab puugi, liigub +3 peale ja 1 vise vahet ja 2 rada minna. Meil on siin mängu veel küll ja küll. Nii, kerge põks sisse ja liigume rajale 17. Nii, rada 17, 100 meetrit. Par 3. Jah. Fairway on üpris kitsas. No nii, Andrusega räägiks ühe. Siin ei ole vaja rääkida, siin on vaja filmida. Andruse nali ei ole rääkides, vaid tuleb välja filmides. Nii, filmi. Margit, sina filmi seal. Oi. Vitamiin veel. Kui kurk kuivab, siis tuleb vitamiin velli juua. Jah, sponsoreerib Albert. Albert. Ai, lõpus mingi mänd võttis. Siin nagu on öeldud, et siin ei ole nagu joont ju. Ai, minu arust on küll siuke, vaid et tõvata siit poolt, siis on, et siit parem. Siit on nagu näha, et üks auk läheb nagu vasakule, minu arust sealt saaks eeske fleksiga veits auk on kitsam. Teine auk, mida ma mängin, on paremalt backhandi fleksiga ja minu arust tundub see parem auk nagu parem. No, nii on. Käib korralik kaeviku sõda edasi-tagasi. Mida mehed ei arvesta kumbki, et tegelikult võitmas on ikkagi kuldne kotkas. Mõlemad tiimid, tiim Bazooka ja
tiim Tangid on ikkagi plussis. Albert putib 12-13 meetri pealt pöördit. Kui ära putib, saab 2 viset enne viimast rada edumaad. Oba, milline bazooka oli see või? Ei olnud, see ei võtnud veel välja. Tuleb hoopis. No nii, Albertile pöördi. Avolt super putt, ilus. Kohe näha, mees on harjutanud kõvasti. Ja lähme viimasele rajale. Alberti 2 viskelises eduseisus. +2 Albertil, +4 Andrusel ja teistel. Andrusel ja Avol. Ja viimane rada par 5, 246 meetrit. Korralik siuke siht ja korv jääb siis lõpus paremale. Siin on nüüd erinevaid strateegiaid. Ei ole. OB-d siin rajal enam ei ole. Albert läheb mingi alastabiilsega paremale metsa. Seal võib olla sihte, kordan. Nii. Andrus võtab oma Cloudbreakeri välja ja läheb vasakule alla auku. Õnneks võtavad kaset kinni, ei pea nii kaugele vales suunas minema. Marks ütles, et sa randmega keerad peale, õpi viskama. Andrus ütles paar sapilist sõna vastu, aga neid ma ei hakka siin tele-eetrisse ütlema. Nii, ja viimase rajal, kuna mehed on 2 taha jäänud, siis kõik 3 viskavad. Sest nad on lihtsalt tangid, on ju, et keegi nendega juba ei vaidle. Nii. No nii, Mark sai vist kõige kaugemale neist. Ilmselgelt tankidest kõige parem täna olnud. Ikka ka punkte toonud, mitte nii, et nagu teised, et annavad ära ainult. Korv on otse ees Albertil. Uude taga. Läheb ees käega siit. Ai, saime, nii. Korvi juurde saaksid, oleks juba täitsa mängitav pöördi. Ei ole praegu. Nii, Andrus paneb ees käega ketta teele. Väga hea vise. Täitsa soliidne. Ringi lõpuks on mees juba mängima õppinud. Avol jääb vist see kangeks. Mida teeb Marks? Marks paneb ees käega veel ilusama drive'i. Kas tuleb ka tagasi? Tuli tagasi, super vise. Albert paneb ees käega, et sa vahelt. Ju väga hästi. Oi, kui ilus vise. No nii, tankidel on peale Alberti head viset vaja siin sisse visata. See läks mööda, Marko ütles jälle randmega midagi valesti. Andrus ei jaga neid randmenõkse. See on ka kõrge ja lühike. Terve voodi elu käib läbi randmenõksa. Ja siin on näha frustratsiooni juba. Alberti 3. vise maandus siia. Siit on mingi 25 minna. Ja kas tuleb? Aba! Bazooka! Ei, tal jäi säde koju täna. Albertilt sihuke putt lõpuks. Ja nii, tangid ka pöördiga lõpetavad. Ilus lõpp. Albertile siis kokkuvõttes +1, tankidele+3. Et küsiks siis kohe kiirelt, et
Allan, Marko, kui sina kui kõige parem mängumees tankide tiimis, et mis juhtus? keegi ei mänginud hästi lihtsalt. Miks siis nii juhtus? Ma ei tea, lihtsalt ei tulnud välja. Kuhu jäid need tunnid ja harjutamistunnid ja päevad ja? Ei tea. Ei ole vastuseid. Mees on täitsa sõnatu. Kutsuks enda juurde muidugi võidumehe. Albert. Väga ilus mäng. Kokkuvõttes +1. Täitsa siuke soliidne ring. Kordasid oma raja rekordit. Räägi siis, kuidas see võit tuli? Mõned puud siin-seal ja mõned kettad korvi ka, et suht okeilt läks. Kuidas siis hindad seda rada, mis me suvel siis, mida siis me mängime suvel, ütleme, sina mängid ilmselt võib-olla 2 korral Alutaguse Openil, mis on siis ühtlasi ka Baltimaade meistrivõistlused ja siis suvistel Eesti meistrivõistlustel. Väike kokkuvõtte rajast. Minu arust on niisugust teist tüüpi metsarada Eestis, et ongi erinevad nagu flex-visked ja siis annukad, mis peavad lõpuni hoidma ja samamoodi eeskääl erinevad flex-visked. Et minu arust on midagi teist tüüpi Eestis ja ma arvan, et see on päris hea kombo mäetagusega, et mäetagus on avatum, siin on natuke tihedam ja täiustavad üksteise väga hästi. No super info, et mis sa arvad, kumba rada nagu võib-olla, kuidas öelda, rohkem harjutama peaks, et kuhu peaks nagu rohkem energiat suunama? Ma arvan, et siin Alutagusel tuleb liinidele pihta saada, sest mäetaguse tõenäoliselt andestab rohkem. Siin kui esimesse puusse paned, siis edu. Et kui esimese puud avad, siis pead ikka otsima neid auke, on ju, et jah. Aga palju õnne sulle veel võidu puhul ja soovime sulle edu ja kindlasti ma teen siis enda poolt välja talle liitrise jäätise ikkagi super võidu eest. Et selleks korraks siis lahing on lõppenud. Ilmselgelt oli Bazooka parem kui kohalikud tangid. Kutsun kõiki siis Alutagusele. Paneme varsti kõik uued rajakaardid üles, saate mängima tulla. Mis ma veel tahtsin öelda on see, et jälgige nüüd siis seda Margiti kanalit. Siia hakkab veel, me postitame siia veel erinevaid videoid üles. Kuidas siis Ida-Virumaal discgolfi mängida, kus kohas mängida, kellega mängida, kes kõik uuemad uudised, miks mitte ka Eestis. Kunagi ei tea, ärme piire ette sea. Näeme rajal.